Hi guys, to nanglitum aphan Karbi Funny CIF puthot labangso vlog along nanglitum aphan nangpaklang ponpo je ne hem abang ko-ansi ketang, mate ne hem along ko-ansi tangka khorsa tang, mate labangso ahem, AYY ahem mate hala sorkar atum keduk atum aphan hem keron ron mate hem kepipi AYY ahem. Labangso ahem si neli patang terang lapen ko-ansi khorsa bom ma lapen kosonsi neli labangso ahem a-looks a-design pusitame nangtum aphan nangpaklang ponpo, labangso video nangtum langlangdun bomnon. Deho. Hi guys, to nangtum thek ponlong bomlo. Lapen sangti ta avelo, rod ta avelo, rod ta bengni bengthom nanglang, lapen harlong ta masa so avelo, lapen window frame a-design mate khirki a-design abang ke nangtum aphan nangpaklang ponpo. Lake khirki a-design lo, lapen lake box type si manpo. Lapen lake box type lo manpo, a-design lo manpo. Lapen nangtum aphan nangpaklang ponpo je left side abang ke lapuson lo, lapen tangte lang, lapen room ko-ansi doma, lapen nangtum aphan nangthan ponpo, nangpaklang ponpo, aphrang ta neli video semarlo, lapen non abang ke kensi si kenangsot lang, kensi abang semarlo, hini kensi lo semar tang, lapen lake baranda lo, aluhi maluhi kevangji aphan. Labangso a-room abang ke 12 by 12 lo. Lapen kitchen room nangtum aphan nangpaklang ponpo, lake kitchen room si semar ponlo. Lapen inghap pu nathu binangkoklo, athema pi apotlo pulote habit ingnar vang, vang. Lasi mane jongsi hem aphi vanglote hem aphrang pen katpo. Hem aphrang jongsi ingnar vanglote hem aphi katpo. Lapen a-room floor nanglang, harlong pene pena ke denlaplo, lapen sangti cement nanglang, avedetlang, lasi lapuson padokoklo. Lapen labangso a-room abang semar ponlo je aluhi maluhi ba hem osomar atum aphan pusitame labangso a-room abang pathik ponlo. Lapen non ako pinanso a-room pusitame, family room pusitame lahenlo. Lapen labangso a-room abang ke tangte lang. Lapen labangso a-room abang ke pu abang ke 11, lapen pu abang ke 15. 11 by 15 a-room lo labang ke. Lapen 12 by 12 rooms lo, lapen labang ke 10 by 12 rooms lo. Lapen la kitchen room abang ke inghap binangkoklo, athema labangso a-wall abang ke mo abang ke phridakpo. Athema labangso a-wall abang ke pi apotlo pulote hem hapunat bat thulang, mate hem ako vung thulang. Lasi labang ke complete plelang, lasi complete a-complete plelang, lake la-an det si dopo, athema labangso a-wall abang ke mo ke phridakpo. Athema hem abang ke angno anat mate right side anat hem abang ke vung thulang. Lapen angno abang ta jerso abang ke vung thulang, mate design aphan, looks aphan kelangme aphan angno abang ke vung thulang. Lapen angsong nangtum aphan arlu pen neli nangpaklang ponpo je kosonson lo ma, kosonsi angsong pen theklongji ma, nangtum aphan nangpaklang ponpo. Neli non angsong arlupo, deho. Angsong arlu abang helo, asapso kesiksak abang ke. Toh, arlu pen nangpaklang aphan bor-i ponpo. Bor-i bor-a pen angsong nang kenangle chitlo. Ai, tiri. Do guys, angsong nang nanglelo. Lapen bahera pen mate a-room pen abang ke ting pu hormu abang ke theklong amatsi theklonglelo labangso ahem abang ke. Lasi labangso nangtum thekponlo labangso arot. Mane saja, saja pipo ladet te wall arlu thupo lapen ting kedipji aphan. Mane sare phelelo, mane theklonglelo, ting amatsi theklonglelo. Lasi pijo pijo pen pusitame klempo lapen ladak tangka abang ke khorsa tang abang ke neli penang an atangka abang ke damlo. Athema labangso ahem abang ke AYY ahem pinak. Lasi nemena chobor-idunlo, nemena masap susa tangka abang chevardunlo ladak. Lasi hem abang ke, room abang ke, room thom atenglo. Room ni abang ke, kedo adim kesang adimlo, lapen baranda do, kitchen room do, lapen ako mo nongphi tangka maha jongsi do pulote ako hem vungthui pusi sob connection hai anta bilaplo. Lapen nangtum thekponlonglo je non kenchi isi semar tanglo, lapen ladak isi kenchi dothulang, ladak isi dothulang, lapen ladak isi dothulang kenchi abang ke. Non hala isi lo, lapu isi lo. Hini abang ke dhalai ta pitang-elo. Lapen athema thengpi akenchi pipo si ne pipedet ma pulote, mo nongphi jongsi tibit chodet, ingki chodet pulote, kenchi pen aparling kelar abang ke sungpik. Lasi neli pilo matha ke paka kenchi simarlo. Lapen paka kenchi simar pulote athak parling jongsi ingki cho pine pina cho pusitame larme. La-an sung-o-elo, hala kenchi kehek dam, parling kehek dam pulote labang ke siksak thupik anlo. Parling hek non, akimi parling simar non, thon thu chong, tingsak thu chong. Jo, lasi labangso formula si use dunlo mate lapuson si klempo. Lasi kadokave atum ta nangtum thekponlonglo je ne hem abang ke lapuson lo, lasi neli angsong pusitame ako arjap thu nanglang. Phang-ok ta phang-okpik. Non malom arve ta, adap malom si arve ta nangjang re titi. Lapen jongsi neli arjap-et jap-et pen pulote lapuson si ne hem abang ke lapuson si thekponlongpo lapen room so abang ke lapuson helo thekponlongpo jo. Lapen neli patre ponlang de ho. Neli video aphrang pusitame semarlo. Lapen puthot neli non ta video semar thulo. Je nanglitum aphan nangpaklangji aphan ko-an angdeng si ketang ma, ketangte ma, nanglitum aphan kepaklangji aphan si ako video puthot neli van thulo. Lasi ahem abang ke lapuson si nangtum thekponlongpo angsong pen pulote. Yo. Lasi non abang ke ne ta tangka abang kompik anlo, tangka ta kompik mane tangka masi avelo. Mane labangso he ahem neli kepatang-i mate la-an neli keklem un, kedam un pulote Facebook atangka ajoine lo. Lapen Facebook along content semar bomlo, video upload bomlo, labangso ajoine si neli la-an pusitame kechundun mate ke-undun. Lapen jongsi nanglitum hirjume jongsi dobomlang pulote, ansi si neli success bomlang pulote, ako mesen pen ako kimthupo, akam dopiklang, ceiling doji, ating doji, inghap doji, a-color doji, wiring doji, khorsa thai dopiklang. Lasi nangtum hirjume jongsi do pulote lata klempon bompo. Non ako abang ke neli kematha kesungnei abang ke important abang ke non abang ke ting abang. Lasi ting abang ke 20,000 abang ke nangji. Lapen thengpi pine pina pen chenglok pen pina an tangka nanglang non ta 40, 50,000 nanglang. Neli deng non tangka masi ave, lasi neli abang ke pitong ne klem pu thekthelo, lasi tangka kevang nangji awar sai ta non ako abang chetheklonglelang. Je neli deng along tangka kevangji pu awar sai abang theklonglelang ne ta. Lasi koson ma, la-an angdeng abang tanglo lapen aiwai ahem pen jo tangka nangkipi ke 81,000 ne ko-an ne. Labangso 81,000 angbong pen ke hala bhiti level anta patang un-e. Bhiti level anta dor-i-e. Ahem abang pathedun amatsi penang na tangka nangkoklo lapen ne mena tangka loksi 2 lakhs abat damjuilo. Lapen non abang ke je aiwai ahem last kisti dolang, last kisti abang ke 48,750 abang dolang kelong nangji, lata ting dipdet aphisi longji pusi chiniponlo mate bang chethan hurlo, lasi ting dipdet pensi labangso tangka abang ke labangso photo abang uthai ponpo, ladesi poisa longji pusi pu. Lasi neli deng ting kedipji aphan ta neli deng ana poisa ta ave, non ke siksak siksak thupik anlo. Koson ne apor si nangthanpo. Lasi apor si chonghong dinglo. Sitame kebor-i si kenangsot. Deho rat atum, dome thakme.